Kecengsi kadu kawe labangso YouTube channel long kilangara doan pas tami nilihin pen adap kime cardom lang padriglo cardom lapen pini nali tumapan la so video long nang kiwan pi mati nang kithan ponji labangki Kosonsi subsidy gas online pen kay apply ning jima la so process nili ethethini alam nali tumapan labangso video long nang than pachini ponikpo jongsi nali tum labangso YouTube channel long nang ka homri milang pulte ka chingon pen nali tum subscribe ikon lapen videos tami nali tum share ponigon tangke non Kosonsi subsidy gas online ben kay apply ning jima la so puthak le lang ponlonang lapen cithan ponlonang tangke non cithan ponlonang Kosonsi imina mobile pen la Akejoi pen la gas Kosonsi kay apply ning jima la so puthak nili nali tum apan pathek pen non nang than pachini ponikpo nali tum mobile along Chrome browser doji la so browser ba nali tum impu ikon mate open ikon open igdet pen nang litum oda ke tok nang zila bangke free gas apply pule nang litum tok chota chok la pen tok det pen ke chingsi a website aling nang litum dak thek pon longji mate long pon ikji la bangke pmuy mate www.pmuy.gov.in labang hello official website lo labang so a website lo nang litum beringon dak berik det lo pulo tangte screen along non nang litum ke thek long bom Ministry of Petroleum and Natural Gas mate Government of India official website dak ching 2.1 lapen labangso gas ka apply ji apanili nali tum hanang than to chini poni po lapen nali tum apply play aprang eligibility criteria tabi nali tum kachini nangji labangki kenang iksod jong nali tum Chrome browser long dampolo te nali tum mobile long stami la theklongji ar enat lang paminam dak 3 dot theklongji atok bor ke thom duji la swadim nali tum ber ingon la swadim ber pen la pu athak ingdoi ponon athak ingdoi det pen api nali tum la dak theklongji la dak tok pon la desktop site puduji la so box along nali tum ber iklekot la bang so box along nali tum ber iglo polo tangte non la dak nali tum la screen along ke theklong la bang ke computer long ke theklong ateng sinali tum la mobile screen long stami thek pon long ikpo la penali tum labang so gas ka apply ji apan ko pp ason sidak kenang jima la so puthak staminali tum ladak pen bangke lang pon ikmilo ke cheng sini li nang piklang pon tu penali tum afan pon nang eligibility criteria de labang so gas apan ke apply ji apan ko mama tum si ladak ka apply dun long jima la pen kon an arta tum si ka apply long jima la so puthak lang pon na ke cheng si eligibility criteria jong sinani tum labang so age safan apply dunji pulotangte arta labangke 18 plus nang po mate 18 e complete nang po lapen hala ka apply wek jila bangke arloso nang po lalo pulte nani tum apply dun long po lapen number 2 long ke tok pondo there should be no other LPG connection from any oil marketing company OMC within the same household lapen hala gas kidotang kali nang po la ka apply wek ji abang fiamen pen gas kidotang polotang te alang litu mangke apply dun long lelo lapen dotula number 3 long ke tok pondo number 3 long labangke the adult woman must belong to the poor household basis on submission of a deviation declaration as a per prescribed format lapen hola ka apply wek ji abang phila bangke adult nangji mate adult palto nalitum stami chini po arta dohoi ba penando et jo lasona tumsi labangso scheme ali bangke alang litum apply dan longji lapen puthot lang pon lonang documents ko pps on sikinangji documents kinangji labangke KYC a form nang litum long donangji labangso KYC a form Kosonsi ka fill up nangji malatanili nang litum phan na piklang pon ipo lapen number 2 along proof of identity upon the Aadhaar card nangji lapen proof of address upon nalitum Aadhaar card le pidon dacho kali pulo tangte nalitum kaprega documents do pulo tangte latta nalitum pidon stami chok ikji lapen number 4 long ke tok pondo ration card issued by state from which application is being made other state government documents clarifying families composition lapen ration card stami kido nangji kinang sot pusila dak stami ke tok pon lapen Aadhaar copy nangji
Other copy of applicant and adult family members appearing the documents at lapen bank account details nang ji lapen declaration labang so forms nami nang iji lapen nalitum labang so gas jong si apply dun bulte kopi piale si kilong jima lahayali an bang nalitum ladak pen tek mon long ik thaipo kopi piale si dak pen kilong jima lapen kidam tang hostami ni nalitum apan na than pechini ponik lo kopi piale si benefit kilong jima labang ke lapen non bang ke kosonsi ke apply poning jima nili puthot nalitum apan non pathek pen piklang ponik po nalitum ke apply ji apan puthola 3 dot long dam thunot labang sola ki thoma tok bor thelong ji ar enat lang lote dak bia thikon lapen amo nalitum la desktop site book ke beradim nalitum puthot labang so box solong berek legon dak berek legon berlo polotang te nalitum lapu puthot aber lapu doi ponikon lapen dak thelong ji click here to apply for new PMUY connection labang so din nalitum berigon lapen labang so din ber ponik det pen api gas amen nalitum dak thelong ji dak ende puta dak gas amen do lapen dak bharat gas do lapen ason tak dak HP gas do las non molom dak elitum kachi thorwer labang ke inangan labang ke dak Indian gas se labang se naan kayus bang do las nalitum la click here to apply pula bang so dim nalitum berik nang po click here to apply po dim ber ponik det pen api dak kaprega page mate kaprega jan nalitum dak pen thek pon long ikpo lapen la puching pu pon ikpo nalitum dak thek long ji Indian oil lapen the energy of Indian lapen aprang jong sinalitum labang so website long tawang ikelo registration ikelo polo tangti non nalitum oda kip registration hot kipidun a mobile number mate email ID ber penalitum la continue long ber nang po continue long ber der penapi OTP nang le ikpo lo so OTP ban nalitum fill up lo polo tangti dak chi login pon ikpo jong sinalitum hola so registration iglos tami nalitum password nalitum aninga vidat la forgot password long ber ikon la dak pen forgot pon tumelo jong sinalitum akimi nang kahomri milang polotang te kecengsi labang so gas ke apply ji apan registration nang ji labang ke kenang iksot nalitum registration ji apan la register now podin nalitum berik nang po labang so dim berik lo tedag registration paprang nang po lapendet si login unji login det pen api adak a form bang long po ke fill up nang ja form lapen lason po apa paso lang igji nalitum a mobile on stami check lang igji lapen nalitum labang so apobab labang ke la elo putok dim tu la elo podim berikon lapen puthot la sonon chik langji pop up nalitum la cancel ikon lapen det nalitum registration ji apan kichengsi dakpen nalitum mobile number pinangpo lapen email ID stamin nalitum pinangpo email ID mobile number pik det benapi nalitum dak theklongji submit po option theklongji la swadim bernangpo lapen nalitum kipidun email ID lapen mobile number along stami OTP leiksi nalitum la hini mobile number stami email ID stami nalitum la hini pen isilipian la chok lapen holo so OTP ban nalitum fill up nangpo nili stami prabjin pen registration chi apan nili mobile number bang ber ponikpo lapen nili dang mobile number ber ponikelo mobile number ber ponik det pen api jong sinalitum already aprang ta registration tang lo polte lason pop up fang iji nalitum theklongji dake tok pondoji cannot proceed this mobile number is already registered please use the forgot password option on the login screen to reset your password or log in using your existing credentials lasinili aprang stami ladak pen nili log registration tang dolo la nili mobile number pen lapen non bang kinili login dam nang po lapen login ji apan stami dak password la bang kenang exot nili nampi klang poni po kosong si login ponang ji ma jong sinalitum ladak pen registration poni galo polotang ti nalitum direct login poni fit melo login pon a process tami nili nampi klang poni po nalitum kidam tang hot dak kipidun registration na hot koloso email ID bate mobile number sipidun mala bang kenalitum ber nang po nalitum jong si mobile number ber galo polotang ti la continue ko theklongji la bang sodim nalitum berik na po continue along ber ponik det penapi la dak nalitum
nalitum ladak password bang berna po lo nalitum registration na hot kipido na password sila bang sodim berna po lapen password ber pon ik elo pulo tangte nalitum puthot la recaptcha technology la I am not robot labang sodim nalitum berna po lapen submit pon nang po ni lista me lapen puthot nili passport stame reset pon igalo nili mina mas stame chiting ni derlo lapen reset pon igalo lapen reset dat pen nili puthot login dak a process bang nili claim pon tulo lapen amu ang deng anlo ladak nalitum mobile number do ikpo lapen nalitum la password bang ber nang po lapen la puthot I am not a robot pula sodim nalitum ber ik nang po la sodim ber pon ik det pen api puthot nalitum la dak green tick do nangji la sona clear do nangji jong sa kier do polte puthot nalitum la recaptcha la bang ke claim tu jong jidat po lapen la green tick dulu pulo tangte nalitum la submit puthai longji la sodim nalitum ber ik nang po submit along ber pon iglo pulo tangte dak asap so apor nang po lapen puthot dak kapre kapis dak chingpu pon ikpo nalitum dak pen tek pon longji lapen amo son dak puthot notification apan dak nalitum la allow kut claim don ikon lapen puthot cancel non lapen la dak pen ka apply a form bang dak pen chingpu pon ikpo nili nem piklang pon ikpo a form bang nalitum la dak tek longji overview dak pen kipi pon dolo nalitum la pu arvianat lang lo pulte dak LPG pu tek longji la sodim nalitum ber ik nang po LPG along ber pon iglo pulo tangte da page bang chingpu pon ikpo lapen la son pop up ai nalitum la allow korit no puthot cancel ik det pen api puthot nalitum dak tek tu longji apply for new connection so dim nalitum ber nang po jong nalitum already gas ki do tang lo pulte jong nalitum link to g subsidy pen jong se link g pulte las bang options ta me dak recently dak add pon do nalitum add pon ik melo jong nalitum non press akimi jong se apply pultang te dak ki tok pon do LPG nili amo da pulo nalitum dak technology la pu arvianat lang lo pulte dak ki tok pon do ji la LPG pu technology la sodim ber nang po la pen pop up wang ji pop up long nalitum allow kori do no la pen puthot cancel kori do non la pen aber la pu athak doi pon bom te la ber bang la option long ikpo apply for new connection submit EKYC pu technology la sodim nalitum ber nang po la sodim ber pon ik det pen api puthot da page akimi chingpu pon ikpo la pen da page kimi chingpu pon ikpo la pen nalitum han puthot permission na hang thuji nalitum ladak allow really visiting the site plus sodim nalitum ber ikon lapen puthot cancel tu ikon lapen kichengsi nalitum KYC ki claim nangji kinang sotlo ni know your customer dakpen for angdeng analitum long pon ikji kichengsi personal details lapen documents kinang so documents upload nangpo lapen other details dak fill up nangpo la bank account lapen kapre kason lapen kijutsi la bangke declaration la bangke nang ikpo la son thak dak nalitum la ke apply ji abang Mr. ma MS ma jong se nalitum la registration a hot jong si applicant amen pidono pulotangte la dak bangke nalitum fill up jok plot po first name bangke da automatic amen dak ciklang pon ikpo la pen last name sta mela sono la pen nalitum dak pen claim to name gender la pen marital status date of birth nationality la pen selected as select relative nalitum relative dak father ma suppose ma la amen dak pinang pom mother first name mother last name lapen address lason data dak landmark city pin code state district lahai bang address nalitum select nang po distributor adim konat man nalitum tebok hada distributor lahai nang po lapen email id da automatically do po mobile number lapen save and continue long nalitum ber nang po save and continue long ber pon ikdel lo pulo tangte nalitum documents ka upload amokha danang le ikpo documents upload nang po lapen other details nalitum fill up nang po lapen kijutsi declaration lapen submit nang po form bangke submitted benefit la final process claim that benefit nalitum kipidon a mobile number along stami adak nang le ikpo je successful lo nang le ikpo lapen nalitum hong ikong penangan
1 month nang ne nalitum lakonat mahala nalitum distributor la ke apply hud dak select don dak penalitum apan nang contact ikpo nalitum puthot offline verification dam nang pun lapen ages bangke nalitum wan dong ikpo jelalo lapen aprang proses bang nili dak pen apik lang pon iktik dat po athima nili long penon ke apply ji abang fietum abe nili mina labang ke already nili do igelo gas labang ke lasi non bangke nilimen pen apply lo pun chok ike det po jela sob pose nili bangke la apply kicing pen kijudan bangke nan pik lang pon tek det po nali tum apply gon jong si kopi ni ka siksa ke tek do pun nili pandang konte gon nili nali tum pandang than pecini do nikpo leben kemana jong si apply jining hang pulo tangte la taprab jin penali tum nili pandang konte gon nili nali tum pan ador jum hekpen na apply pik po Nasipinia video long bang kela anling ton ponik nang la sidomi thakmi kadukawi ka bitis 2.0 YouTube channel long kela arado anapan stamil nilin pen kardom